Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты хиирхӕфсӕн бынӕттӕ. Мадзалы сӕйраг нысан – ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтимӕ не сфӕлдыстадон къорд араст «Страна чудес», зӕгъгӕ, аттракционтӕм. Басгӕрсты хатдзӕгты тыххӕй радзурдзӕн ме мкусӕг Хъараты Маринӕ. Олимпаг парк Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты уарзондӕр бынӕттӕй иу у. Сӕрдыгон ӕнтӕф бон ам бассейны фенын вӕййы бирӕ сывӕллӕттӕ. Уыдонӕн ӕрвылбон сӕ хӕдзӕрттӕм хӕстӕг фадат вӕййы доны хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитын. Уымӕй уӕлдай ма сӕм ныййарджыты зӕрдӕ дӕр нӕ фехсайы. Ам ӕдасдзинады домӕнтӕм уӕлдай ӕргом здахынц. Ленкӕнын ӕрӕджы сахуыр дӕн, ардӕм ӕрбацыдтӕн ӕртыккаг хатт, мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цӕуы. Уӕлдайдӕр ленк кӕнын куы базыдтон, уӕд. Хӕстӕгдӕр ран мах ахӕм бассейнтӕ нӕ зонӕм. Аттракционтӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой ӕдасдзинады домӕнтӕн. Уый сбӕрӕг кӕнынмӕ Олимпаг парк бабӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сӕ балцӕй разӕй баззадысты. Бассейны дон у сыгъдӕг. Йӕ фарсмӕ фӕзы ӕппыныдзух фенын ис ирвӕзынгӕнджыты. Бассейны алыварс ӕфснайынц. Мы пришли сюда. Мах ам фыццаг хатт стӕм, ӕрбахуыдтон мӕ дыууӕ сывӕллоны. Сӕ иу нырма хӕрзчысыл у, фӕлӕ мӕ цыппараздзыд чызг ленк кӕнын уарзы. Бассейны дон вӕййы сыгъдӕг, сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй. Парчы аттракционтӕ бӕстонӕй сбӕрӕг кодтой. Ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Алы аттракционы раз дӕр ис хъӕугӕ информациимӕ фӕйнӕджытӕ. Уӕдӕ кусджытӕ дӕр сты фӕлтӕрджын. Хъеллаугӕнӕн скусыны размӕ сбӕрӕг кӕнынц йӕ уавӕр. Фӕлӕ горӕты цӕрджытӕм фиппаинӕгтӕ дӕр разынд. Мах ам хӕстӕг цӕрӕм, бон дыууӕ хатты ам вӕййӕм. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕнӕ дзы ӕрмӕстдӕр гыццыл ауон куы уаид, уӕд бӕргӕ хорз, фӕлӕ может сывӕллоны зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, йӕхӕдӕг нӕ ракӕны. Сӕрдыгон рӕстӕджы размӕ аттракционтӕ хъуамӕ райсой сӕрмагонд техникон ӕвдисӕндар. Уый тыххӕй снысан кодтой сӕрмагонд фӕтк. Техникон ӕвдисӕндар райсынц афӕдз иу хатт, сӕрдыгон рӕстӕджы размӕ. Сезон райдайы фыццӕгӕм майы. Къамиссӕ бабӕрӕг кӕны апрелы. Басгӕрстӕн рагъоммӕ снысан кӕнынц сӕрмагонд рӕстӕг. Ацы аз нӕм специалисттӕ ссыдысты Мӕскуыйӕ. Къамисы ацӕуыны размӕ мах аттракционты уавӕр сбӕрӕг кӕнӕм. Кӕд нӕм исты къуылымпыдзинӕдтӕ ссарынц, уӕд нын сӕ аиуварс кӕнынмӕ снысан кӕнынц дыууӕ къуырийы. Уый фӕстӕ нын раттынц техникон ӕвдисӕндар. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ басгӕрстӕй разӕй баззадысты. Цалдӕр фиппаинаджы сӕм уыд, фӕлӕ сын парчы разамынд ныхас радта, хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ кӕй аиуварс кӕндзысты. Ахӕм басгӕрстытӕ саразӕм ӕрвылаз. Канд Цӕгат Ирыстонӕй нӕ саразӕм, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйӕ дӕр. Мах нӕ регионы бабӕрӕг кодтам цалдӕр аттракционы. Ныртӕккӕ стӕм «Страна чудес», зӕгъгӕ, парчы. Улӕфӕн бынаты разамынд нын хъӕугӕ гӕххӕттытӕ равдыстой, ӕппӕт домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы хиирхӕфсӕн бынӕттӕ нӕ бабӕрӕг кодтой, сӕ фӕндаг ма акодтой Беслӕны сӕйраг паркмӕ дӕр. Сӕ балцы хатдзӕгтӕй разыйы баззадысты. Хъараты Маринӕ Мӕхъиты Батрадз, ахӕм хабӕрттӕ.